Satgas Gotong Royong COVID-19 Désa Adat Buléléng nglaksanayang operasi taat masker sajeroning megat panglalah COVID-19 saking klaster upacara adat ring galahé lintang. Operasi puniki kalaksanayang ring pasar miwah sekolah sawewengkon Désa Adat Buléléng. Satgas sareng pecalang Désa Adat Buléléng nglaksanayang panuréksan ring 14 banjar adat sané katujuang majeng krama, pedagang miwah sekolah sané kantun nglaksanayang Rahinan Suci Saraswati. Satgas ngélingang krama mangda setata nglaksanayang protokol kesehatan sakadi nganggén masker, nyaga jarak miwah ngwajikin tangan utaminipun majeng krama Désa Adat Buléléng tatkala ngamargiang pangubaktian. Sasampun ngamargiang panuréksan, kelihan Désa Adat Buléléng Nyoman Sutrisna nyobiahang indik kahanan krama ring wewidangan Désa Adat Buléléng sampun becik ngamargiang prokes. Wantah makatah krama sané kantun nganggén masker antuk cara sané nénten patut. Juga melakukan pemantauan pedagang-pedagang canang yang ada di pasar maupun di jalan-jalan. Nah, rupanya masih juga ada rekan-rekan kita yang menggunakan masker yang kurang benar. Nah, petugas daripada Satgas Gotong Royong melakukan edukasi kepada saudara-saudara kita yang belum menggunakan masker dengan baik dan benar. Namun kalau kami persentasekan dari hasil evaluasi kami keliling ke pasar maupun ke sekolah, rupanya yang paling taat itu adalah Ring galah ungkuran, klaster upacara adat kakantenang nglimbak ring Kabupatén Buléléng. Pamréntah taler sampun ngwatesin ring sajeroning pamargin upacara adat, malarapan medalang surat edaran khusus majeng désa-désa adat ring Buléléng. Komang Yuda, Bali TV.